Iqalile namhlanje ingqungquthela yezobuchwepheshe bonxibelelwano ebilindwe ngamehlo abomvu isixeko saseMonti. Abantu abachaphazelekayo kweli candelo i-stakeholders ngelasemzini bezigcwalise iholo i-ICC kwesi sixeko. Eyona nto ibingundoqo kule ngqungquthela ibikukuva umbono wenkulubaphathiswa yephondo malunga nokuphuculwa kweziseko zobuchwepheshe kwiphondo le Mpuma Kapa. La cloud bese kutshiwo wenze urhulumente wakwazi usebenza lula izinto bezikade zinzima umzekelo ii-emails uthumela i-email ke kuthiwa ifikanga ihackiwe itheni yonke nje laa nto ilahlekile endleleni so uthi ngoba uyalezela uba makwenziwe into namhlanje ingenziwa namhlanje yokwenziwa ngomso but with all the improvements ezenzekayo ngokuna sibona sibheka phambili uMicrosoft ke sisebenza naye sisilungisile into ezininzi ebezikhona apha eprovinsini into yoba wonke umuntu abe nelicense yakhe sabaqokelela sabafaka endaweni enye kodwa sifuna ukumbona uMicrosoft ephuhlisa. Remember Microsoft is an international company makaphuhlise iikhampani ezincinci makaphuhlise abantu balapha sikwazi ukuthi mhla uMicrosoft athi ndiyahamba singathwali izandla entloko. Umphathi kwicandelo lezenzululwazi nobuchwepheshe kuphuhliso lwamashishini eMonti uLudwe Macingwane uthi le nkqubo yecloud ibalulekile nanjengoko iza kuthi inqanda amagingxigingxi kumaziko ngamaziko. Cloud computing is quite important because you are able to keep information in a secure environment and you can be able to access it at any given time. It allows you to have access to information that is kept securely anywhere else in the world. Ikukha development ithi ilubeka phambili unxibelelwano lobuchwepheshe. Eli qumrhu likwadlala nendima ekuphuhliseni izakhono zolutsha kweli candelo. Kukha has a huge involvement in ICT. We've got 2 data centers that we use to provide services in ICT connectivity and cloud computing to about 58 tenants in the SEZ. Right. Apart from that, we've got telecommunications facilities that we provide as a service to the tenants in the SEZ. And then Kukha is pivotal in the ICT space because we've got a landing cable, undersea landing cable in the region where we operate our business. We've got youth employed in our ICT department as a stream of interns coming in from the Mexit CETA program, right? We also have youths coming into the ICT as interns from other streams of training and development. Over and above that, we've got a learnership program that promotes STEM learning, right? And we've got learnerships in matric level who get sponsored by this program that we run at Kukha to improve their skills in mathematics and science. And that's how we, from an early developmental stage, contribute to learning and development. Olusuku lokuqala lengqungquthela lisise iqonga lentsebenziswano phakathi kukarhulumente kunye neenkampani zabucala. Le ntsebenziswano iza kuqinisekisa inqubela phambili kwicandelo lokuvelisa into ezintsha i-innovation ngelasemzini. Ngomso kulindeleke kujongwa indlela eza kuthi ziqinisekise ukusetyenziswa kobuchwepheshe kwiphondo le Mpuma Kapa. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguZandile Bokwana, eMonti.